جنم دکھ لو، مٹ گئی بوریاں، یہاں ہو یہاں۔ Terros aghulubuk sè ngakemmè marèna. Apèmpes. Ngaongghu dâi. La haula wala quwwata illa billah. Empèyan niat ngajhi napa niat akemmèya dâ' enna' rèya? Allah, apèmpes. Ca' bluntèng tako' tembus. Èngghi bânnè karo lasing. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan aèng Zamzam nèka termasuk aèng sè tembus dâ' ka sowarghâ. È dhunnya nèka bâdâ duwâ' parkara tembus ka akhèrat. Nomer sèttong aèng Zamzam. Zamzam nèka tembus ka sowarghâ. Sè nomer duwâ', bâdâ somor è Yaman, nyamana somor, somor Burhut. Somor Burhut nèka bi' ulama èdhâbuwâghi nèka somor tembus ka naraka. Nèka bâdâ carètana. Insyaallah ècarèta'aghina mon èonjhâng polè. Carèta mangkèn kabbhi ya ta' marè, yu. Jadi adung ghi' ta' marè. Aèng Zamzam nèka èdhâbuwâghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma'u Zamzam lima syuribalah." Aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Empèyan mon adhâ'âr aèng Zamzam, aniyat. Orèng sè aniyat ketika adhâ'âr aèng Zamzam, niyatta sampèyan nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Dhâddhi empèyan mon tempona aèng Zamzam nèka ètegghu', "Bismillahirrahmanirrahim. Bi barokati," ta' osa aca' Arab la. "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on dâ' ka ajunan Towan kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt atè dân kaulâ bân pabârâssaghi panyakèt dhâhir dân kaulâ." Pas ènom, bismillah. Conto, Ibu. Sè rassa aniyat ketika ngènom aèng Zamzam, niyatta nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè. Rèng kasemmek pas ngoca', "Jhâng saparapa, kana'? Ko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam aniyat enjâ' tadâ' apa-apa." Bânnè hadis sè kalèro. Aèng Zamzam macamporan. Jhâ' di Mekkah ngè bânnè 5 liter, pas nyandhâ' lèma dhisa. Ya, sè laèn ghellem medrum. Cek. Mè' ghuludhuk jhâ' ta' ojhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya Nabi Ismail nèka dengan Siti Hajar itu punya air. Jhâ' rèng è padang pasir bâdâ aèng. Akhirnya pedagang yang lewat itu kalau berhenti, berhenti di wadi. Otabâ sè mangkèn dhâddhi Mekkah nèka. Sè mangkèn èbângon Baitullah. Ka sè tempat penginapan. Èghâbây penginapan bi' orèng. Anapa bâdâ aèngnga? Jadi pedagang-pedagang yang lewat, yang airnya sudah habis persediaan, ambu ngala' aèng nèka. Sehingga Nabi Ismail kecil dengan Ibu Hajar, ka'dinto bâdâ sè aparèngè dhâ'ârân orèng-orèng sè lèbât. Sanèka mon carana Allah aparèng rejhekkè nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan jhâ' ter-kobâtèr, sè pentèng la usaha. Rejhekkè nèka ghulâ bân sampèyan ampon bâdâ sè ngator. Sè pentèng la usaha. Buktèna secara akal Siti Hajar bân Nabi Ismail nèka sèdhâ mon ngangghuy hokom akal. Kèng mon Allah èberri' jhâlân bi' Allah. Bhender. Nga' ghulâ bân polè. Ghulâ bân ajunan nèka sè pentèng ampon usaha. Rejhekkè nèka pabâli dâ' Ghustè. Masalah kèng usaha paghun ta' soghi, tèghâl, jhâ' jhâ-ngajhâ. Berarti sampèyan bi' Allah kèng èpadhâddhiyâ orèng sè molja è akhèrat, karna orèng nèka mon malarat è dhunnya budiyân è akhèrat bhâkal èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Mè' dâ' iyâ dinna', deh. Sè èkapolong Kanjeng Nabi nèka orèng malarat. Empèyan terro ta' terro èkapolonga bi' Kanjeng Nabi? Terro soghi napa malarat? Molèya bhâi ghulâ kèyaè ta'. Oteppa' karè ngapa dinna' rèya? Iyâ, mon apolong bân Kanjeng Nabi nèka kodhu malarat. Bhunten, makè soghi budiyân bisa apolong bân Kanjeng Nabi. Mangkana bâdâ tello' orèng nèka budiyân èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nomer sèttong, orèng malarat nèka èkapolong bi' Kanjeng Nabi. Empèyan sè pentèng la alako, yu, la alako. Masalah empèyan alako bi' Allah paghun ta' èpasoghi, empèyan jhâ' kèr-pèkkèran jhâng-lanjhâng, berarti sampèyan kèng èpaghâmpanga budiyân maso' sowarghâ. Amin. Dâ-padâ maso' sowarghâ orèng malarat bân orèng soghi nèka ghâmpangan orèng malarat. Anapa? Lo' ènya'-tanya'aghi. Ta' osa rèng malarat, dâteng dâri Malaysia, bâ, sè bâ-ngèbâ bân sè ta' bâ-ngèbâ, imigrasi nèka pagghun abidan sè bâ-ngèbâ. Mon sè bâ-ngèbâ èbhungkar kabbhi, alako bârâmpa taon, lakona alako apa, permitta ètanya'aghi. Kèng mon sè lo' bâ-ngèbâ, apa sè ètanya'aghi sè ta' bâ-ngèbâ? Padâ ghulâ bân sampèyan nèka maso' sowarghâ budiyân. Mon sè soghi ètanya'aghi, bârâmpa roma? Andi' tello'. Sè sèttong, bârâmpa pembangunan? 700 juta. Ollè dimma pèssè 700 juta? Èurus ka ko-pakona kabbhi, èurus kabbhi. Ghulâ bân sampèyan sè malarat, apa sè ètanya'aghi? Tanya'aghi bi' malaèkat. Andi' bârâmpa roma, Bi'? Lo' andi', malaèkat. Sè èkennengngè? Sangkolan. Sè mabeccè'? Lo' sempat mabeccè', malaèkat. Roma ghulâ mèrèng ka dâjâ, èdhunjhâng dâri lao'. Kalambhi sè èangghuy? Èberri' ka' towan dimma bârâ'. Sandal? Nemmo pegghâ' è tabunan èpako dhi bâ'. Malaèkat lo' tèghâ, maso', maso'. Sèttong orèng mèskèn sè sabbhâr nèka budiyân èkapolong bi' Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', orèng soghi sè aberri' ka yatim. Mangkana Muharraman nèka aberri' ka yatiman ka'dimman ghi. Orèng soghi sè aberri' ka yatim nèka budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah," wa asyara bisababataihi. Engko' bân orèng sè nangghung yatim padâ bân rèya è sowarghâ. Duwâ' ghârighi bi' Kanjeng Nabi èpamanjheng sebagai isyarah. Nèka ca'èpon ulama, orèng sè aberri' ka yatim nèka budiyân bhâkal èkapolong bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Muharraman nèka ghulâ bân ajunan disuruh memberi kepada yatim. Aslina mon hadis, è Muharram nèka bânnè aberri' ka yatim, ngosar cèthagghâ yatim. "Man massaha yadahu ala ra'si yatimin yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah." Sèra orèng sè ngosar cèthagghâ yatim tangghâl 10 Muharram, tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Mon yatim obu'na 1000 pas èosar, 1000 dârâjhât èangka'. Mon yatim obu'na 5000 pas èosar, 5000 dârâjhât empèyan bi' Allah èangka'. Pas bâdâ sè atanya, mon yatimma bhuthak, kok. Lha, Muharraman nèka coba, coba tèngghu hadis. Pagghun aberri' yatim. Sampai ada amalan yang 12 ditulis oleh Sayyid Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin. Nèka bânnè aberri' ka yatim, tapè ngosar cèthagghâ yatim. Kèng bi' ulama, iyâ makè hadis sè ngosar cèthak jhâ' ros-loros. Bânnè pas koro kèng obu'na yatim èpasalbut. Pata èdhi' berri' pa-apa, berri'i pèssè. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, yatim èpongghâ ka attas panggung. Satanèyan èsoro ngosar kabbhi. Sala ta' aberri' pèssè, paghi' atanya, "Embu'ung marè alakè, kok." Bhângkalan nèka. Dhâddhi, aparèng dâ' ka yatim. Bânnè karo ngosar, tapè kodhu apa? Aparèng dâ' ka yatim. Nga' Muharraman nè. Ghulâ ri'-bâri'eng toman kaonjhângan ka Gili Genting. Dâ-padâ ka'dissa' pas bâdâ sè atanya, "Kèyaè, kemma saè aslina aberri' ka yatim è bulân Muharram nèka, napa yatimma èonjhâng è bâ' attas panggung? Ponapa ta' osa bâ' ka attas panggung, tapè terraghi ka bengkona bâng-sèbâng?" Ca'èpon masarakat, Kèyaè, mon yatim èsabâ' ka attas panggung nèka lo' patè saè. Salangkong saè èpakontraghi ka bengkona bhâi. Ma'lè ajâgâ kaikhlasan. Karna mon èbâ' ka attas panggung nèka lo' ikhlas. Sè nomer duwâ' nèser yatim nèka kan arosak kahormatanna yatim. Mon makè la èberri', mon paghi' èopatao ka orèng kan todus sè narèma'a. Bi' ghulâ èjâwâb, "Empèyan sè ampo aparèng ka yatim èterraghi ka bengkona lo' asa'-kasa', jhâ' ambuwâghi." Nèka bhendher, berarti sampèyan nèka ajâgâ kaikhlasan. Sampèyan sè aberri' ka yatim, yatimma èpaongghâ è pentas Muharraman, jhâ' ambuwâghi, nèka teppa'. Sè lo' teppa', sè lo' aberri' sakalè rowa. Mon kèng aberri' teppa', èterraghi ka bengkona teppa', èsabâ' ka attas pentas teppa'. Lah, mon èbâ' ka attas pentas kan arosak kahormatanna yatim, Kèyaè. Pas èfoto, èopatao ka orèng. Dan ghulâ ngabâlâ nèka syiar. Mangkèn nèka ibadah lo' padâ bi' zaman lambâ'. Ta' mon lambâ' ibadah nèka ghulâ bân ajunan tek-ngètek. Lakar bâktona bâkto humor lambâ' nèka. Mangkèn cè' zaman-zaman media, hadirin. Mon ta' èsabâ' ka attas pentas yatim nèka, orèng bâdâ sè ta' ngèdhing bhertah jhâ' Muharraman nèka bâdâ santunan ka ana' yatim. Mon yatim ta' èpapaddhâng, orèng nèka bâdâ sè ta' aberri'. Kèng mon yatim èbâ' ka attas, bâdâ sè omor 2 taon, 3 taon, 4 taon, è bâbâ kassa' pas enga' ka ana'na dhibi', ajhângnga ta' aberri', pas aberri'. Èngghi, kan? Karna lebbi rèng lakè' rè, Bu, èdingngaghi. Rèng lakè' kanca ghulâ nèka mon ngatèla' na'-kana' kènè', sè èkaènga'è kaadâ' ana'na dhibi'. Kèng mon ngatèla' rèng binè' raddhin, sè èkaloppaè binèna. Bhender? Lerres kèyaè, ko'. Dhâddhi, kalabân yatim èpongghâ ka attas nèka, nanti akan menjadi syiar. Bâdâ orèng sè lo' ngèdhing bhertah jhâ' bâdâ santunan jâtèman. Bâdâ orèng sè lo' tao jhâ' bâdâ aberri' dâ' ka jâtèm. Bahkan bâdâ orèng-orèng sè cerrè' dâ' ka jâtèm. Kèng kapan èbâk attas, pas aromasa enga' ka ana'na dhibi'. Jhâ' ta' aberri', pas aberri'. Nèka syiar. Kaulâ ngabâlâ man-kamman, jhâ' paèlang aberri' ka jâtèman è attas pentas nèka. Anapa sabâb? Mangkèn nèka, hadirin, alako ma'siyat nèka èsyuting, azina nèka mangkèn èvideo. Mon sè ka naraka bhâi mangkèn èpapeddhâng, masa' kaulâ bân sampèyan sè ka sowarghâ pas tek-ngètek? Jelas? Bâdâ'âghi acara nga' mangkèn Muharraman nèka parajâ pon mercon, empon nocol nga' ghellâ' kassa. Mon sè ka naraka saos mangkèn nèka èvideo sè car-pacaran, "Halo, guys, lagi bersama Ayang." Tapi Papi, iya Mami. Tahun baru Islam itu diadakan oleh Sayyidina Umar. Dihitung dari hijrahèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi Nabi Muhammad hijrah itu yang di sejarah diceritakan Nabi Muhammad bersama Sayyidina Abu Bakar. Lah, hijrah itulah yang pada akhirnya dicatat dan diingat oleh Sayyidina Umar untuk èpadhâddhi tahun baru Islam. Apa-napa ma' parlo èbâdâ'âghi? Nomer sèttong, ma' lè ghulâ bân ajunan andi' panangghâlân dhibi'. Jadi umat Islam punya kalender. Ènggi. Ma' lè ghulâ bân ajunan ta' ngangghuy Januari, Februari, tapè andi' tangghâl dhibi', meskipun tidak dilarang menggunakan itu. Kèng coma dhân ghulâ nèka, tangghâl lahir ghulâ nèka sampè' mangkèn è KTP nèka lo' asli. Karena dhân ghulâ ketika aghâbâyâ KTP dhimèn, ketika aghâbâyâ KTP, pas ijazah, ketika mau penulisan kan atanya ka rèng towa, ghulâ nèka sè rembi', nèka tangghâl bârâmpa, bulân napa? Ternyata jâwâbbhâ rèng towa, "Kakè jâ, Cong, rembi' malem Salasa Pon, tangghâl 21, bulân Jin Mèra." Rèpot sè ètolès ka ijazah mon pas malem Salasa Pon tangghâl 21 bulân Jin Mèra, dâ' remma sè ètolès, bro. Dhâddhi, dhi' ghulâ nèka KTP bân ijazah nèka palsu. Tapè sè jelas ghulâ nèka diperkirakan mangkèn sekitar omor 35. Pa' seddheng jhâ' abinèya polè. Yâ, jhâ' la kèng curhat. Mè' pola bâdâ sè noro'a mayu mobil lega. Sè penting kor jhâ' omor-omor saghâmè'. Mon omor 50 ta' langkong èngghi. Ta' lar-kalèr ka masakè' ko'. Bâgi lagghu kè' cèthak lem-malem mencret sampèyan. Mon tempona angangè jhâ' foto. Ta' foto polè, pas, Pa'. Hapus ollèna ghi' buru. Foto polè. Iyâ, mon pas ngoca' ghulâ raddhin, kè, yu. Yâ, ghântheng, la. Sapa bâdâ bângal ngoca' ghulâ jhubâ'? Ta' kèra jhâ' orèngnga bâdâ, coba pan molè dhâggi'. Ta' pan molè pas èkoca', "Iyâ, kana' haram aslina nè'-kènè' ongghu." Oh, iyâ kan, cè' leburan la yâ orèng. Tèngghu mon bâdâ rèng akabin anyar, no. Jhâ' sè nyèghâ, "Èngkemma lakè, èngkemma la." Sè terro bu pan, "Ambo, mon karonga' jiyâ mè' pas dâgâ alakè cè' jhâuna." Mè' ta' alakè sapopona bhâi, jhâ' ro'-noro'. Jhâ' ampo asan-rasanan orèng, jhudhu nèka kasokanna Ghustè. Wis, kita lanjut. Entar ka perkawinan dhâggi', rè. Ero-toro' nondem. Jadi, hijrah itu kita peringati agar kita bisa belajar setidak-tidaknya dari hijrah. Ma'lè kaulâ bân ajunan bisa ajhâr apa saja hikmah, apa saja yang bisa kita dapat dari hijrah. Sè partama, dengan hijrahnya Nabi Muhammad ècarèta'aghi di tahun baru Islam è man-ka'dimman, bahwa Nabi Muhammad hijrah, meninggalkan keluarga, meninggalkan tanah kelahiran, meninggalkan tetangga, meninggalkan harta benda bersama para sahabat. Kaulâ bân ajunan sadar bahwa para nabi dan para rasul itu mengedepankan Allah, maka ada ajunan Allah ètèmbhâng kepentingan sè laèn. Bahwa para nabi dan para rasul nèka maka adâ' syariat Allah, maka adâ' kepentinganna Allah ètèmbhâng kepentingan pribadi. Jelas? Dhâddhi lambâ' nèka, èngghi ghulâ bân ajunan mon èsoro persis padâ bâ' Ghustè Kanjeng Nabi, ya bhunten. Mon pas èsoro ngallè empèyan dhi kanto, ya ta' kèra ghellem sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mon pas èsoro mangkat entar ka Palestina, ghellem kèra-kèra? Èsoro alabân Isra'il, ghellem? Obo karo mon è WA, è medsos dâ' issa, ya. Bo, coba bâdâ pendaftaran mangkat, ghu ta' kercet kabbhi. Bâ ta' osa sampèyan, makè ghulâ jhâ' rèngan kèr-pèkkèran tako' binè bâdâ sè aghântè mon pas ro-moro. Binè ghi' sèttong. Èngghi nèka sambi kabâlâ pola bâdâ sè endâ'. Nèka kan sè hadir binè'an kabbhi nèka. Kèng bânnya'an sè towa la'na sètan. Lakar sè ngefan ka ghulâ nèka binè sè dâ-ngodâ bâgiyân moro-moro 90, 80 ro ngefan. Bu ghellâ' pagi è Malang nèka sè mènta foto ka ghulâ. È dâlem nyaè nyo'ona foto, bu ghulâ mè' la karè maso', alhamdulillah, po'-capo' teppa' ka nyaè. Omor 90 nyaèna sè mènta foto. Èngghi nyaè, iyâ nyaè la. Ya, mangkana koca'na kèyaè jhâ' binè. Ya, cuman ka ghulâ sè la kabâlâ emba, bu ghulâ kan ngartè bâgi di luar jhâ' towa, bâ kabâlâ nyaè. Yang pertama, mengorbankan harta, mengorbankan tenaga, mengorbankan keluarga untuk kepentingan Islam. Meskipun ghulâ bân ajunan mangkèn bânnè kodhu sanèka, ta' kodhu pas ngallè sampèyan dhi kanto nèka. Tapè ketika berkaitan kalabân ibadah, sè laèn torè sabâ' ghâllu. Jelas? Kalau sudah waktunya sholat, kalau sudah waktunya ibadah, mon la ampon bâktona abhâjâng, sibuk napa'a saos, alako napa'a saos, sabâ' ghâllu. Pentingngaghi ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu. Tempona bâdâ sabâ, napa manja' la. Napa sampèyan tempona alako, kon tatangghâ tempona aghâbây jhâjhân, ta' abhâjâng, ayu. Repot, Lè', masa' Pangèran ta' tao sèngko'. Dan kaulâ serrèng madâpa' nèka sè bânnya' terjadi kasus ketika bâdâ orèng alako è romana orèng, pa' rammèna tamoy, pas sampè' ta' abhâjâng, saya menyarankan kodhu niyat jhâma' sampèyan. Ma'lè ta' sampè' ngalako kalakowan dhusa rajâ. Ghi? Dhâddhi, mon sampèyan nèka abhâjângnga dhuhur, ta' bisa ta' nèttotè lakona sibuk tempona nolongè acara. Nèka mon sampè' èdina'aghi ta' massa', bâkto ampon mèpèt, maka molaè dhuhur bi' sampèyan kènèya tang bhâjâng èpapolonga bân asar dhâggi'. Ollè èjhâma', ulama bâdâ sè adhâbu ollè èjhâma', sè penting jhâ' kosor, karna sampèyan ta' parjhâlânan, papolong, dhâddhi paghun empa'. Tapè dengan syarat, rèpotta nèka ta' terjadi adâ', bânnè kabiyasaan bân arè, bânnè alako èbârungngakan, kèng alako nolongè tatangghâ, kebetulan mangkèn tok tempona rèpot, lagghu' normal polè, nèka ta' ponapa. Lha, masalah bhâjâng nèka kan mangkèn sè bânnya' èlang. Èngghi. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mangkèn, makanya kata Imam Ghazali, ibadah di akhir zaman itu yang paling ringan untuk ditinggalkan itu adalah ibadah sholat. Bhâjâng nèka mangkèn è man-ka'dimman. Dan kaulâ sèttong bâkto toman pangajiân, bâkto kol 10, palèman dâri pangajiân, lèbât è sèttong masjid. Lha, masjid dâ' ka'dinto, hadirin, adzan. Kaulâ ngajhâk ka sopir, pola jhâ' ambuwâ abhâjâng ghâllu. Parkir kendaraan è dâlem masjid, kaulâ maso' ka jeddhing, awudu kaulâ. Kalowar dâri jeddhing maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan molè. Dhâddhi coma entar adzan bâriyâ, marè adzan ta' abhâjâng lèkèn. Nèka, nga' nèka nè tor kadhâng ètanya'aghi ghi' alabân, ta' abhâjâng kakè? Jhâ' tang tugas marè, ko' tang tugas karo adzan. Orèng èko èkatowè, bân dhibi' sè ngatowa nyèmpang pas buru pas. Lebbi-lebbi kaulâ bân ajunan mon bisa berjamaah. Tapè ta' langkong. Mon untuk rèng binè' sè ghi' ngodâ, nèka mungkin kèrana dhâddhi fitna, è compo' saos. Daripada sampèyan pas din-maraddin pas entar ka masjid, nèka sè abhâjâng ghi' lakè' bânnè entar anu pas entar kèr-pèkkèran ka sampèyan. Apana polè paghi' alèjingan, ella mon pateppa' ka engko' jâ. Bânnè adâ-padâ atolè ka èrèng kèya. Dhâddhi, mon bâgiyân sè seppo, sè aman dâri fitna, torè ka masjid. Kèng mon bâgiyân dâ-ngodâna, mon sakèrana dhâddhi fitna, langkong saè è compo' saos. Kèng mon ta' dhâddhi fitna, aman dâri fitna, saè makè la ka masjid. Sehingga dengan Muharram kaulâ bân ajunan ka'dinto, satu, bisa ningkattaghi ibadah dâ' ajunan Allah. Bagaimana perjuangan Nabi Muhammad dan para sahabat hijrah untuk agamana Allah. Kaulâ bân ajunan mangkèn tèngghâl, ta' osa nyèmpang dâri kanto, ta' osa nyèmpang dâri halaman. Tapè hijrah kaulâ bân ajunan mangkèn bânnè nyèmpang tempat, tapè dâri kalakowan jhubâ' torè aobâ dâ' kalakowan bhâghus, ma'lè kaulâ bân ajunan sajân arè sajân saè, sajân arè sajân salamet, sajân semma' dâ' ka patè sajân bânnya'. Yap-siap ibadah untuk sangona patè sehingga kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Salah satu contoh, sebelum Nabi Muhammad itu dulu ada namanya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim, onèng Nabi Ibrahim, ngghi? Hah? Ta' nyapo'. Dhâddhi ghulâ nyangghu nyapo' bi' sampèyan. Ngghi onèng, tapè asmana ngghi. Coba, Nabi Ibrahim ini secara syariat beliau diakui sebagai ayah Nabi Muhammad dalam kenabian. Siapakah ayah Nabi Muhammad dalam kenabian? Bukan secara nasab. Jawabannya adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Kaulâ bân ajunan bânnè ommaddhâ Nabi Ibrahim, tapè kaulâ bân ajunan è dhâlem bhâjâng ta' korang pa' kalè nyebbhut Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Bân abhâjâng èsebbhut èngghi napa èngghi? Marèna abhâjâng sonnat polè èsebbhut polè Nabi Ibrahim nèka. Lè kaulâ bân ajunan bukan ommat Nabi Ibrahim, tapè kaulâ bân ajunan è dhâlem bhâjâng bân arè ta' leppas nyebbhut Nabi Allah Ibrahim. Sampè' saarè samalem kaulâ bân ajunan korang lebbi sekitar sembilan kali menyebut nama Ibrahim. Anapa mè' Nabi Ibrahim èsebbhut? Beliau merupakan salah satu contoh orèng sè makaadâ' pakonna Allah, sè makaadâ' syariat ètèmbhâng kepentingan abâ' dhibi'. Makana Al-Qur'an sampè' èdhâbuwâghi, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Adakah orang yang lebih baik dari orang-orang yang memasrahkan semua urusannya kepada Allah? "Wattaba'a millata Ibrahima hanifa." Noro' aghâmana Nabi Ibrahim sè alos, sè lemmes. "Wattakhadallahu Ibrahima khalila." Sè ka'dimma Nabi Allah Ibrahim sareng Allah diangkat sebagai kekasih. Adâgâ mon nyembè' talèmpèt dâ' remma ghi' usaha. Oh. Sè ambuwâ sapa, yâ? Oh, nèko jam nèka, Pak. Kan sanèka rèng binè' nèka. Makè è roma, sakejjhâ' la marè, ko'. Pangajiân, ko' pentong sakalè bi' ko'. Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè, jhâ' bâgi entar nèka kèya nèka. Bâjjhi aku. Rèng kandhâ pangajiân, pangajiân. Bu ta' rè marè, pon, pon ngajhi polè, Guru, ngajhi polè. Sè kemma sè asun. Kemma tolè dâ' na'. Ngatolè ongghu. Pon, Nabi Ibrahim nèka andi' rajhi asmana Siti Saroh. Dan Nabi Ibrahim dengan Siti Saroh itu gak dikaruniai anak, ta' ghellem ngaghungè akhèrra bi' Siti Saroh, Nabi Ibrahim nèka èpakon arajhi polè. Mosiyah-siyah. Maka dâ' budiyân orèng binè' sè ikhlas lakèna abinè polè nèka, apajungan emmas sè mimpin budiyân Siti Saroh nèka. Mènta'a mangkèn pajung emmassa. Dâjâ, yâ, Ka'. Ta' bisa ghulâ mèghâ pidato è pan ka'dimman. Ibu-ibu, laki-laki menikah lebih dari satu itu diperbolehkan oleh Al-Qur'an. Bagaimana menurut Ibu? Nyambit. "Saè, sè pentèng bânnè lakè ghulâ," èko. Rèken lakèna orèng èro paghemmeddhing dhibi' èro jhâ' li-ghuli. Saja ngodiyaghi kowa. Mayu. Sè kemma sè usul ghi' buru jâ. Sè ngoca' janda nèka. Tolès 0823. Eh, jhâ' tang-tang, Lè', ko'. Ghulâ nèka bânnè orèng Bondowoso, orèng Bhângkalan ghulâ. Parèksanè ka bâgiyân kèyaè. È Bhângkalan sapora-sapora. È Bhângkalan nèka kèyaè nèka ta' biyasa arajhi duwâ' nèka. Parèksanè ka kèyaè nèka. Coba amaèn ka Bhângkalan sampèyan. Ta' parcajâ sampèyan. Parèksanè ka, napa-napa polè ghulâ nèka sala Bhângkalan, ghulâ nèka paghi' dâri Bangladesh, Bangkalan Desa. Dhisana Durjan. Durjan nèka maghidur-gheddur dujan, yu. Ella, jhâ' kopa', mon penasaran. Eh, mè' ngartè kakè, Bu. Jhâ' tang-tangtangan, jhâ' macem-macem. Ta' èpadârâ bu-abu marèn bi' koè. Perhatikan. Lah, ketika Nabi Ibrahim menikah lagi, bâdâ sè adhâbu akabin polè, bâdâ sè adhâbu ngapolong budak perempuan yang bernama Siti Hajar. Hajar nèka ngangghuy ha, bânnè ha. Ketika menikah dengan Siti Hajar, Nabi Ibrahim dikaruniai seorang anak laki-laki bernama Ismail. Ismail nèka bahasa Ibrani, Isma, mèreng, Il, Pangèran, Ismail, èpèreng Pangèran, duwâna Ibrahim. Lah, ketika rajhi sè ngodâ ngandung andi' pottra Nabi Ismail, rajhi sè towa ghu ta' pas ngandung kèya. Pas lahir andi' pottra asmana Ishak. Ishak nèka jhughân bahasa Ibrani, artèna aghellâ' ngalakkak. Èngghi. Sakèng dâri bhungana, pas ènyamaè Ishak. Mangkana ca'èpon orèng Madhurâ, kabiyasaan rèng Madhurâ. Mon bâdâ rèng lakè binè ta' lem andi' ana', èpakon pancèng. Kè' lakè, cocok kè ko'. Nyangghuy soro abinè polè ngara. Cocok kè. Bânnè pancèng abinè polè. Bi' rèng Madhurâ èpakon pancèng ngala' angkat ana'na orèng. Nèka ca'èpon èkadhuli andi' ana'. Ongghu ta' ongghuna, wallahu a'lam, jhâ' nèka kèng padâ kandhâ è Madhurâ. È Madhurâ nèka kan bânnya' orèng. Mon terro andi' ana' lakè', soro ongghâ dhi kanan, toron ka kacèr èko. Bâ' ongghuna, wallahu a'lam, kèng ghulâ ngoddhiyaghi lopot. Ghulâ nèka ana' pertama binè'. Ya Allah, mènta'a lakè'. Ana' kedua, pagghun binè', ghi. Ca'na orèng, "Enjâ' kèng ta' usaha, marè. Marè, ongghâ dhi kanan marè, pagghun binè'." Sampèyan terro andi' ana' polè, mayu ko' terro andi' binè polè, ko'. Dhâddhi, iyâ kan kèng ca'-oca'an è Madhurâ nèka. Bhendher napa enten? Wallahu a'lam. Kèng ghulâ iyâ ta' noro' kabbhi ca'-oca'anna rèng Madhurâ nèka. Iyâ bâdâ sè teppa', bâdâ sè lo' teppa'. Bâdâ polè è Madhurâ ca'-oca'an mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar èko. Padâ makè kanto, ghi. Bilâ nèka lo' ètoro' bi' ghulâ. Ghulâ ana' ngandung ana' pertama, binè ghulâ ngandung ana' pertama, arèngkessan è dâpor sèng malem, pas bâdâ olar kabher, ghi. Ghulâ nyarè kaju kalowar èpatè'ana bi' ghulâ. Ètemmo tatangghâ, pas èkoca' bi' tatangghâ, "Anu apa jâ matè'ana olar?" "Eh, ella jhâ' patè'è kakè polana binèna ngandung." Bi' ghulâ èjâwâb, "Iyâ jhâ' patè'è olar jâ, ma' lè' engko' sè èpatè'è bi' olar jâ ko' bi' ghulâ." Rèken èsoro patè'è ro dhântè' ana' ghulâ lembi' ghâllu rèkenna. Ma' lè' rembi' jâtèm tang ana'. Apa kèng tang binè sè èghântèya bi' sè ngoca' jâ. Cermet ghulâ. Yâ, ghulâ ta' nyarèya olar, kèng mon olar maso' ka roma, mon malem èpatè'è. Karna bi' orèng kona lambâ' èpessen. Duwâ' tandhâ nèka olar mandhi. Nomer sèttong ajhâlân malem. Mandhi olar mon malem. Nèka karna mon olar ta' mandhi, sèyang mon ajhâlân. Ongghuwân, ongghuwân. Nomer duwâ', olar mandhi nèka cirina cèthagghâ pèpè'. Bulâ torot, ka. Jhâ' mon èbâlâi dâ' iyâ, na. Olar kabur sarong. La ongghuwân nèka, Bu, ka ongghuwân. Dhâddhi olar nè, wah, dhâddhi nèka. Wis. Malaikat Nabi Ibrahim tar ka olar rè man-dâ'emman. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La saamponna, coba perhatikan. Setelah Nabi Ibrahim bertemu, setelah Nabi Ibrahim punya anak namanya Nabi Ismail, akhirnya bi' Allah èpakon, Ismail kènè' nèka lho. Ismail kènè' dan bân rèng seppona Siti Hajar èpakon sabâ' ka sèttong tempat, sè tempat nèka nyamana wadi. Wadi nèka jhurâng, tèmor ghunong, bârâ' ghunong, lao' dâjâ ghunong kabbhi. Ka'dinto Nabi Ismail kecil dengan ibunya Siti Hajar èpakon sabâ' è tempat sè tadâ' orèngnga sakalè, adâ' ka'-bhungka'na sakalè, èpakon dina'aghi wâ'-duwâ'ân, sementara Nabi Allah Ibrahim ka'dinto melanjutkan dakwah. Nèka mon èpèkkèr bi' ghulâ mangkèn, makè ghulâ nèka ta' mampu, Mas. Ta' mampu mon èpèkkèr. Sè terro andi' ana' naghi nabinè polè, ana' lahir ghi' kènè' pas èpakon tingghâllaghi è tempat sè tadâ' orèngnga sama sakalè. Tapè jhâ' rèng èpakon Allah. Nabi Ibrahim nèka matoro' ka Allah, "Inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan anak dan keluarga biwadin ghairi dzi zar'in, di tempat yang tidak ada tumbuh-tumbuhan sama sekali, inda baitikal muharram. Nanti di tempat itu akan dibangun Baitullah, akan dibangun Ka'bah. Bâkto nèka Ka'bah ghi' tadâ', èdina wâ'-duwâ'ân. Saamponna kèngèng 3 arè. Coba, na'-kana' kènè' bân orèng binè' èsabâ' è alas, adâ' romana orèng, adâ' ka'-bhungka'an, adâ' ponapa. Saamponna kèngèng sekitar 3 arèyan, Nabi Ismail ka'dinto nyoso ka Siti Hajar. Siti Hajar ta' bisa makalowar aèng soso. Anapa? Ta' adhâ'âr, ta' ngènom, pon. Akhèrra Nabi Ismail molar sajâ-kajâna. Ya kan nangis. Ketika nangis, Nabi Ismail nèka Siti Hajar posang. È Ghunong Sopa nèka pas bâdâ mano' ngabbher. Ca'èpon Siti Hajar biyasana mon bâdâ mano' ngabbher nèka bâdâ sombherra aèng. Nabi Ismail èdina è bâbâ, Nabi Ismail ètorot è bâbâ, Siti Hajar nèka ongghâ ka attas nyarè sombher nèka. Ghumangghi è Ghunong Sopa nèka. Ternyata di Gunung Marwa nèka bâdâ mano' ngabbher kèya. Oh, mon è Sopa tadâ', pola è Marwa bâdâ somor. Dari Gunung Sopa pindah ke Gunung Marwa. È Gunung Marwa tadâ', pola è Sopa kèng lo' ètemmo, abâli ka Sopa polè. Mè' tadâ', pola è Marwa bâdâ, abâli ka Marwa. Nyarè aèng berlari jinjit, berlari kecil itu sampai tujuh putaran. La pèttong potaran nèka sè mangkèn dhâddhi kalakowan ibadah haji otabâ umroh sè èsebbhut sa'i, yang dalam Al-Qur'an disebut, "Innas safa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawafa bihima." Apoter mangkèn sampèyan ma' nè-bânnèyan ibadah umroh rè, haji rè ma' nè-bânnèyan, mè' ibadana ka'-berka'an. Sampèyan sè ka'-berka'an èsa'i, itu adalah meniru apa yang pernah dilakukan Siti Hajar untuk nyarè aèng pottrana Nabi Ismail sè nangès ampon ta' adhâ'âr aèng soso. Akhèrra molar. Nabi Ismail dina è bâbâ pagghun nangès. Dâri tangèssa akacar-akacar ka tana ghu ta' kalabân idin Allah. Dâri tana sè èkacar dhibi' sokona Nabi Ismail pas nancel aèng. Siti Hajar toron dâri Ghunong Sopa. Nèka, wah, sambi ngoca' ka aèng, "Ya ma'u zammi, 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 zammi." "Hè aèng, akompol, akompol, apolong, apolong." Kakè, ènoma, jhâ' aghuliyân. Aèng nèka molaè nyombher partama sampè' mangkèn pagghun ta' matè. Iro' ghetton, bapa'na Nabi Ibrahim, pottrana Nabi Ismail. Akacar-akacar sambi nangès, nancel dhâddhi aèng Zamzam. Kèng mon Ismail kasemmek, sapora. Mon pas nangès akacar-akacar, pas nancel pempes, sakèng ta' èangghuy, jâ. Ella jhâ' ghi' Bima Nabbhi, ta' nambâ'â Nabbhi. Coba perhatikan. Ibadah hajji ka sampèyan kan ta' padâ bân ibadah sè laèn, ghi. Ajunan sè ri'-bâri'eng sè ongghâ hajji otabâ sampèyan sè umroh. Coba perhatikan. Ibadah umroh bân ibadah hajji nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn. Empa' jenis ibadah nèka jân kabudi jân bebas. Nomer sèttong, bhâjâng. Bhâjâng nèka ketat. Kodhu dhâbârâ', nèka bârâ' ghulâ, ghi. Buh, dhusa apa engko' rèng è dinna' la posang? Dhâddhi nèka tèmor nèka. Idina jhâ' co-koco. Sampèyan mon tar ka compo' ghulâ, apa polè sampè' dâpa' ka roma, maso' bâlâ posang sampèyan. Calon ghulâ sanèka ka roma. Orèng bân nelpon, "Kèyaè, ghulâ entar ka compo' sampèyan posang, Kèyaè," bi' ghulâ jâwâb, "Sè anè, mon ka compo' nèka lo' posang." Dhâddhi mon entar ka roma ghulâ nèka posang, nèka normal. Sè ta' normal mon entar ka compo' ghulâ pas lo' posang, nèka berarti wali nèka. Napa-napa polè orèng jhâ' Google Map ka roma nèka posang. Ta' apa ongghuwân nèko. Kor jhâ' co-ngoco, pentong bi' ghulâ sampèyan mon co-ngoco. Sampèyan posang. Normal. Sè ta' normal nèka mon ta' posang ka compo' nèka. Dhâddhi mon pas ka compo' nèka orèng pas entar lo' posang, berarti lambâ' toman dhâddhi malèngnga sapè è roma. Yang ghi tinggal, Bu, jhâ' rèngan maghi ghulâ tempat nèka bânnè kèng messen, kèng bi' Allah èparembi'i dissa. Mon jhâ' dâ-bâdâ kèng messen, ghulâ messen rembi'i Yaman, è Messer dâ' iyâ. Kan mowa ghulâ nèka kan ta' anu, mon Indonesia, bâ' ka Arab-Araban kan ghulâ. Oh, ta' parcajâ. Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Bâ jhâ' ghulâ Timur Tengah pas mènta lagu India, sampèyan. Dhâddhi mon ta' ngartè ghulâ, Bu, lo' apal, Bu. Ghulâ nèka sè apal, "Kilmah walau jabarul hadir. Wala salam min ba'id. Wala risalah ya hadir. Biar di sahil barid." Budi, Allah, Allah, iko. Nyangghu sholawat. Padahal lagu cinta dia. Sanèka rèng Madhurâ, pan bâdâ ca' Arab sholawat. Lele, suwaye, suwaye, lele. Ngakopa'. Lah, ghulâ kèng ngabâlâ'ân, nèka sampèyan jhâ' pan-pan Arab pas nyangghu sholawat. Jhâ' pas kapan Arab sholawat. Mangkèn Arab nèko bânnya' lagu cintana. Apa neng, bâdâ ri'-bâri' bâdâ wawancara rèng Arab, wawancara di Indonesia, rèng Madhurâ ngara. Sè Arab nèko ngoca', "Wa bihadza na'rifu anna dzalik." Amin, amin, amin. Wah, nyangghu du'a. Mangkana sampèyan mon sè kebetulan toman abit è Mekkah, sampèyan pas onèng ca' Arab, lakè binè padâ tokang, mon atokar ghu'-lagghu' jhâ' ngangghuy ca' Madhurâ, ngangghuy ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna ma' lè nyangghu istighosah sampèyan. La, sahulala, bas gitu. Dhâddhi tangghâna, "Allah, enjâ' bânnè sè lau' jhâ' kana' mè' ta' soghi ko." Arab polè, istighosah bhennarè ko. Padahal la tokar ta' bu-ambuna. Coba gendhim ghi' buru. India polè kakè, yu. Jhâ' lè kabâlâ orèng Arab ko. Jhâ' sanèka, pas ètemmo ghulâ jhâ' ponakan Amerika dinna', jhâ' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba sampean perhatikan. Salat, puasa, zakat, haji. Salat, pasa, zakat, haji. Lèma' ibadah nèka jân kabudi, hadirin. Jân kabudi nèka jân bebas cara. Bhâjâng nèka palèng ketat nèka. Bhâjâng sè partama kodhu ngadhep kiblat, kodhu dhep bârâ', ngghi. Nèka dhep bârâ' nèka ta' ollè atolè sakalè. Sè ta' ollè atolè tapè bânnè cèthak, tapè dâdâ. È dhâlem bhâjâng mustaqbilal kiblah sè èmaksod nèka sadrun, bânnè cèthak. Dhâddhi sè ta' ollè mongkor salama abhâjâng nèka dâdâ. Mon cèthak nèka makè atolè ta' ponapa. Dhâddhi rèng abhâjâng nèka atolè, lo' napa? Pas bâdâ sè adhâbu, "Ca'èpon ghuru ghulâ abhâjâng nèka mon atolè bhâtal. Sè bhâtal bânnè marghâ atolèna, tapè at-tala'ub fil ibadah, aèn-maènan è dhâlem bhâjâng." Artèna empèyan atolè è dhâlem bhâjâng nè mon bânnè kèng aèn-maènan, ta' napa. Kan bhâjâng, "Allahu Akbar." Sandal bâdâ ngèco'. Sapa? Oh. Nah, nèka ta' napa. Dhâddhi mon kèng bâdâ. Oke, ta' napa. Karna è dhâlem bhâjâng nèka sè mustaqbilal kiblah nèka sodrun, dâdâ. Yaqinan fil qurbi wa dhannan fil bu'di nèka dâdâ. Dhâddhi kodhu loros ka Ka'bah nèka, nèka dâdâ. Salama abhâjâng dâdâ nèka ta' ollè mongkor. Nèka pembahasan mustaqbilal kiblah fis shalah. Mon bâdâ pembahasan mustaqbilal kiblah fi qadil hajah, è dhâlem akemmè, sè èmaksod bânnè dâdâ, tapè èkranna kassa'. Jhâ' ro'-noro' ta' andi' kakè. Wah. Dhâddhi orèng akemmè sapora, jârèya hokom nèka ghi' kabâlâ. Dhâddhi bâdâ orèng akemmè nèka sè ta' ollè ngadhep kiblat, nèka tempat sè kalowar kotoran. Mong dâdâna nèka ta' napa. Orèng qadil hajah haram ngadhep kiblat. Sè haram ngadhep kiblat nèka bânnè dâdâ, tapè sè kalowar kotoran. Jelas, ghi? Artèna makè orèng adhep bârâ', makè orèng adhep bârâ' sanèka, anggep sanèka bârâ'. Makè orèng adhep bârâ', kèng mon sellengnga èpèngo. Yâ, ngoca' adâ' remma, Bu. Mon pas cewek, yâ ta' tao urusanna kakè, jhâ' engko' cowok. Emang gua pikirin? Sorry, yâ. Artèna sanèka, dhâlem bab masalah nèka, rèng lakè' mennang sèttong poin ka rèng binè'. Rèng lakè' nèka makè adhep bârâ' ta' dhusa, kor sellengngep, potèr ka dâjâ dâjâ. Terraghi polè kadâ' rè, Kak. Molè, yu, molè, yu. Bâdâ panitia, nyarè'aghi sepèda rè. Lah, lah, molè, lah. La becca, apa sè becca? Hah? Pon, torè perhatikan, bâli polè. La empa' ibadah nèka lho, bhâjâng nèka tamaso' ibadah sè palèng ketat. Kodhu ngadhep kiblat, ta' ollè akandhâ, ta' ollè ngakan, ta' ollè aghuli santa', ngghi. Ngallè ka pasa. Pasa nèka enten jân bebas. Orèng apasa, adhep lao', ollè napa ta' ollè? Orèng apasa akandhâ, ollè napa ta' ollè? Orèng apasa berka', ollè napa ta' ollè? Orèng apasa ngakan, ollè napa ta' ollè? Lha karo ngakan sè ta' ollè. Mon abhâjâng bânnè karo ngakan sè ta' ollè, adhep lao' ta' ollè, berka' ta' ollè, akandhâ ta' ollè. Kapan apasa? Karè sèttong karo sè ta' ollè, ta' ollè ngakan. Ngallè ka zakat, dâpa' ka bab zakat, jhung bebasân polè. Orèng azakat, adhep lao', ollè napa ta' ollè? Orèng azakat sambi ngakan, ollè napa ta' ollè? Ollè, mangkèn èpasa ghi' bhuru ta' ollè ngakan, kapan azakat? Ollè ngakan. Akandhâ, ollè. Dâremma bhâi ollè mangkèn azakat. Sè nomer empa', hajji otabâ umroh. Jhung bebasân polè nèka. Adâ' remma bu sampèyan ketika hajji bân umroh nèka. Coba sampèyan sè toman dâpa' ka Mekka. Ajunan sè toman hajji otabâ umroh. Nèka ternyata kalakowan hajji bân umroh nèka ta' padâ bân ibadah sè laèn. Bânnè pas kodhu adhep bârâ', bânnè pas kodhu ta' ngakan. Napa jhâ' karo thong-penthongan, ka'-berka'an, alèng-lèng apotter, aghundhul. Ta' karo nèka. Èngghi, kan? Iyâ, jhâ' la ngoca' èngghi, ta' la marè. Mon ghi' dâ' iyâ abit pangajiyân, yâ. Mon pas ghi' mapolong, bâgiân sè teng di Mekka, pas tanya'aghi. Mandhâr dâpa'a ka Mekka kabbhi. Ca'èpon ulama, mon terro dâpa'a ka Mekka, èpakon maos sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at. Orèng sè maca sorat Al-Hajj setiap malem Jum'at èkawaris dâpa' ka Mekka Madinah. Mon terro jhung lekkasan polè, sorat Waqi'ah ba'dal asar. Mon sorat Al-Hajj malem Jum'at, nèka samènggu sakalèyan. Terro sè lekkasan polè, sorat Waqi'ah ba'da asar. Terro sè lekkasan polè, sorat tanah. Ghibâ ka BMT lo, jhâ' langsung. Terro sè cè' lekkassa. Napa? Mon ta' andi' hubungan bân engko'. Èghâbâyyâghina sorat nikah bi' kok. Yang tidak punya, hubungi saya. Nanti saya kasih STNK. Surat tanda nikahin kamu. Pamolè kadâ' nèka, Kiai, nèka. Napa? Nèka ghi' ta' arajhi. Napa? Andi' ana' duwâ'. Kèng mangkèn tèmonna bujang. Anèka. Oh, nyarè duwâ' janda dâggi' tu ngèdhâng. Mon sè lo' asa'-kasa' nga' nèka, è kanto ta' andi' binè, è lowar ampon andi' tello', kèng ta' èla-bâlâ nèka. Panondung nondhu' cek-kocek nèka, nè. Macem adâ' karèyan pa-apa rèya, mon.